Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju shakawn ai re. Ai wa sai bat nta, ndai bat nta, htu htu hkya hkya na bat set ai, Sara Brang Seng nang gaw ai Karai Kasang a mungga galen nna hkang lu re majaw, chyeju dum ai hku re. Dai ni gaw anhte tsawmra mi masha mung, poi daw rai nna, sha n lai na re ngu kam ai i, dai pyi ya nang gaw, sanpoi htai sa ai ramma ni grai law hkra nga ai, dai ni nkau mi malawng maga i ramma ni gaw, sanpoi sa htai mat na n du rai nga, lama ramma ni she yawng bai du rai gaw, gun mi alu i, anhte manu mana nawku jawng she kabret hkra, law hkam wa ai hkrun lam de gaw rai nga saga ai, ngu nna, dai hku mu mada lu hku re. Rai jang gaw, dai ni ngai mi anhte jawm hti ai Ningpawt Ninghpang laika hma, laika daw ba 39, kaji 5 kaw rawng ai Chyum laika anhte hti sai. Gara kaw na re ngu hpe anhte chye sai, hpa baw majaw ndai ga si pru wa ngu hpe mung, anhte Hkristan tai ni grai na sai re majaw, ntsa lam yawng hkroi chye sai. Rai nme, ngai ndai ga baw gaw mahta rai na, Chyum laika gaw mahta na ga baw hpe na a majaw, hkum tsup wa u ga, ngu ai ga baw hpe la da hku re. Rai nme, ngai ndai ga baw hpe hpa majaw la da ta ngu shaloi, Jinghpaw ga malai da, Myen ga malai da, grai nga ai. Myen ga gaw ze u hpauk ai, ze u hpauk kawng ai ngu hte, ze u lan ai ngu mi nga ai. Jahpawt grai jau gat dut ai shaloi, nambat langai sa mari wa, ndai gumhpraw grai chye jai rai jang gaw, dai wa mari hkrup jang, manu mana dai shani gaw gat dut kaja ai da. Rai timung, kaning kun rai grai maji ni sa mari hkrup sai nga, dai shani gaw, shani tup gade shakut timung, dai chyinghkrang nhtan manga pyi n ma hkraw hkarang ai, dan re ni mung nga da. Dan re gaw ze u hpauk kawng ai hte ze u lan ai ngu hku na tsun ai hku rai nga. Dai nan ndai Jinghpaw ga malai gaw hka hta marang jat ngu mi nga. Kaja hku mai htai la zawn, n kaja hku mai htai la, lachyum rai ni rai nga. Ngut jang, Myen ga malai ngai naw nga. ကံဆိုးမှ သွားရာ မိုးလိုက်လို့ ရွာ၊ kanang tu jang, kanang manghkang byin ai gaw, ကံဆိုးမှ သွားရာ မိုးလိုက်လို့ ရွာ ngu ai. Dai gaw Jinghpaw ga malai ngai mi nanhte nau n na ga na re. Kadu hka majaw maling kajawng ai, na ga gun n chye, n na ga na su ai. Kadu hka ngu pyi chye gun n chye sa, malawng maga n chye na re. Shin ngapaw bai tsun ai re. O, nam maling de nga u, kadu hka hpa ma tsun ai re. Shi kalang rawng jang, maring ndai nam maling ting kajawng ai. Nang o, jahkyi ni, rawk ai hkrat ai, shan nga ni, rawk ai ra ga nga hprawng ra kajawng. Dan jaw, kadu hka majaw, maling kajawng ai, ngu ai ga mi nga. Ya ngai ndai ga ni hpe hpa majaw ning ngu na, ga shadawn ni sumpum supam galu galang tsun nga a ta, ngu ai shaloi, na a majaw hkum tsup wa u ngu ai ga hpe lachyum shan yu na re. Karai Kasang a mungga kaw yu re shaloi, anhte kamsham ai ni langai hkrai a hkrun lam hta gaw, tinang kanang e mi du du, tinang du ai shara gaw, tinang wa nga ang ai shara gaw, na a majaw, nye a majaw, chyeju byin ai shara tai wa ra ai, ngu ai matsun hpe, mahtai e dai hpe, jawm myit shangun mayu majaw, mayat na ga shadawn ni hpe jai lang ai re. Rai shaloi mi anhte hti ai Chyum laika gaw, Yawsep a lam hpe ka tawn da ai re ai. Rai shaloi gaw, Yawsep a hkrun lam hta kaning re chyeju hkan nang ai ngu ai, kaning re chyeju kanan nang ai ngu ai hpe, jawm myit na matu rai nga ai ni gaw, grau na gaw. Dai jang dai hte maren dai ni anhte Yawsep hte bung ai Hkristan ni gaw, ndai zawn re, tinang du ai shara, tinang nga ai shara shagu hta hkum tsup ai lam, chyeju byin na lam na gaw, hpa baw kaw wa madung npawt tawn nna, anhte hkan nang hkan sa ra a ta, ngu ai ga san ai. Kaning di yang, gara hku shakut yang, anhte nga ai shara gaw, anhte du ai shara gaw, hkum tsup wa na rai. Nang ndai uhpu uhpawng kaw lawm mat ai majaw, nang lawm mat ai majaw, n-gun yawm mat ai baw rai sha, nang langai mi jat ai majaw, kaja wa n-gun kaba langai mi byin wa na matu ra gaw, teng sa, rai gaw, kaning di wa dai hku galaw na rai ta? Karai Kasang a yaw shada lam gaw hpa baw rai ta? Yehowa Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu anhte hpe Hkristan tai nna, nang hpe ndai uhpung uhpawng hte kabai mara bang dat ai gaw, nambat langai, ngwi pyaw shabyin na matu re ai. Ndai nawku hpung kaw, ndai uhpung uhpawng kaw, ndai dinghku kaw, sat ka yu hkan chye di, anhte galoi dinghku ngai ngai hta gaw, kanam ngai la bang ai kaw na, nta ting rup rap bang wa, mi pyi wu di di, dap shi jawm hpawng de nga ndai kanam shang wa kaw na, dap shi jawm shi dap langai pyi n nga mat hkra, bra ayai mat re ni mung nga ga nga ga chye, mau mwi mung dai hku nga ai. Dai ni na anhte sat ka ni hkan dan re kai mu ga, dai hku byin na matu n re ai. Ngwi pyaw shabyin na matu re ai. Dai gaw npawt. Ngut jang hpa baw na, kabu gara shiga a matu jin ai uhpung uhpawng byin wa na matu re ai. Ga zawn ya anhte ndai kaw du nga ni mahkra gaw, daw kanu mungdan kaw na, nkau mi mu myit sindi ga na, anhte nkau mi nang kyeng dum kyeng ma ga na, nkau mi anhte htaw hka hku ga na, uru ga na, i myitkyina ga na, hpawng de rai nga. Anhte nang gaw du madu mahkra gaw, hpa baw matu dai ta? Kabu gara shiga matu jin nga na matu re ai. De a matu wa kaning di wa tsap na rai ta? Lahkran tsap ai. Lahkran tsap ai ngu gaw, kya kan kan ai nga. Lama mi shawng de kanawng na rai jang, shaja na rai jang she, ndai lahkran ai ngu ai lawm. Dai ni gaw yu yu she nga jang gaw, lep bai na hkan nang na nga jang gaw, n lahkran ra i? Lahkran na shinggu de kya kan se a malu. Shawng de dahku hku, aya ya dahku hku, ashe hku, yawk awng tum hku, nai hku ya dada, kya kan hku lu ai. Rai gaw, ndai gaw hpa baw bai tsun yu ta? Shakut ra bai tsun. Ndai uhpung uhpawng kaw e, nye a majaw, na a majaw, hkum zup ai, ngu ai de, du wa na matu gaw, n-gun dat ra ai, ngu ai hpe, myit dum na matu, ndai npawt re ai, da. Ngut jang e, ndai zawn na ga hpe, myit yu rai na, anhte jang gaw kaning rai na wa shakut nna, kaning re hku na wa, anhte hkam la lu ai baw ni wa, rai ta, kaning re hku na, kaning re maka kamla hte wa, anhte sharin la mai lam rai ta? Chyum laika gaw, Yaku a lam anhte atsawm na ga i? Esaw yan Yaku. Esaw yan Yaku a lam hpe myit re shaloi, Esaw a lam hpe gaw kaja hku ma kadai na n tsun ai. Rai timung, Yaku a lam hpe tsun tsun re shaloi gaw, kaja ga rai tsun. Rai timung, dai ni, dai kaja lam law law re gaw na, ya anhte ndai Chyum laika gaw shalawm ga, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 30 ni hta wa hti yu re shaloi, Yaku gaw hpa baw galaw ta? Katsa Laban a nta kaw e, katsa wa Laban a nta kaw sa nga rai na, num ra na rai nga, yu yu gaw mi shawng daw gaw. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe num ra na, num lu na matu sha n di ai. Yaku nga ai shani kaw nna, katsa Laban mi shawng daw gaw, shi kaw e dumsu yam nga kachyi mi sha lu ai. Rai timung, Yaku du ai shani kaw na, katsa Laban a nta kaw sutgan lu su jahte wa gaw dik sai. Dai hpe mu na, ndai wa hpe majoi joi wa kau shangun gaw n mai ai, ngu na she, maw lanyet galaw hkra hkra rai na e, nang ra ai hpe jaw sha na, mi sanit ning, dai shaloi shi ra gaw langai mi, jaw sha lu gaw langai mi, aya bai sanit ning bai di, rai gaw kaja wa jaw sha, n mai nga bai sanit ning, rai gaw hpang e bai kalang bai jat ai, 21 ning ting e, galaw hkra, dai gaw nga, dai 21 ning ting hpa majaw shi hpe dai gaw shana tawn da rai ta? Chyeju gun ai wa nga taw nga ai. Ndai Yaku ngu ai lawa gaw, shi a majaw dai Laban a nta gaw hkum zup wa, dai hpe Laban hte taw shi kahkau ni yawng chye, mayu lawa ni yawng chye, dai majaw ndai wa hpe gaw naw, mai tat kau ai, dai ra hku rai. Ya anhte ndai kaw du nga ni a majaw, ndai nawku hpung lama hkum zup wa ai, ngu de, sa wa jang gaw, nang ngai langai hkrai a chyeju pawng nan pawng ra. Anhte a chyeju n pawng ai sha, ndai kaw hkum zup wa na lam n nga ai. Yaku gun hkawm ai chyeju tsun re mahkra anhte kaw gun nna nang gaw bang ra hku rai. Nang kaw n-gun dat ra, mi tsun ai lahkran ra ngu sai. Yu yu, ta hkawk hta dum nang na, manang ni kanawng na, kanawng laban sanit du nna, nawku jawng sa, alu bang ra da nga hkan bang ai sha, mau ma woi, n byin, lahkran ra ai, ngu na, sharin ya lam hpe mungga hta san sha mu lu hku re. Dai majaw, Yaku a hka htung gaw, prat dingnawng manu mana hka hpawk tai nga ai. O, kaga ni ya ndai lam hte seng na galu galang hkai yang nga jang gaw, grai law hkra re, n tsun sai, grai galu galang n tsun sai. Hka htung htu ni pyi kahpu na ahpoi ni htu ai hte, o, katsa na ahpoi ni htu, o, kaga masha ni htu hte, ya ku shi htu hka htung kaw na hka hte, manang ni htu hka htung kaw na hka pyi n bung. Grai lu mu hka hpawk, hka hpawk kaja gaw hkrai, galoi mung htu ang ai, ya dai ra gaw rai nga dai ni, anhte langai rai gaw, nang nang kaw e sa galaw dat ai mahkra gaw, dai hka hpawk dai. Hka hpawk hku nan anhte shang lawm ai daw jau lam rai. Bai ngu na ndai lam hte seng na nang kabu gara shiga laika hta e, Yawhan kabu gara shiga laika hta yu. Yaku kaw nna yu wa lam gaw htaw, Yawsep kaw di. Yawsep ngu gaw nang Yesu a kawa gan tai ya, Yawsep kaw di. Chyeju len ai lam hpe tsun. Ndai chyeju len ai lam gaw dai Yawsep ngu wa, lu pyu ji mi re hpa re gaw n chye i. Ndai shi a marang e, mungkan hkye la Madu Yesu Hkristu shangai na ginjang, dai kaw du hkra lu wa ai. Dai rai nga, dai ni anhte nang kaw du nga ni mahkra a langai hkrai a marang e, ndai kaw e hkum tsup wa ra ai lam re ai, ngu na sharin ya re. Dai gaw langai, ya bai langai mi bai myit ya gaw, mi anhte hti e Yawsep a lam. Yawsep hpe gaw, kaja nan kahpu ni a maga hku na, shi hpe e maw dat ai gaw, dut sha kau ai rai nga. Dut sha kau ai. Rai timung, rai timung, dut sha kau ai. O, rai timung, shi a majaw de hpun ni hpa ngu wa nta gaw mu, mi gaw dai ram asin n pyi ai. Shi gaw n lu su ai. Rai timung, mi anhte hti Chyum laika gaw nan ram ai. Yawsep du ai shani kaw nna, dai nta kaw ai, chyeju jat, chyeju jat, manu mana dai chyeju gaw, o i hkauna kaw mung da, nta kaw mung, dai Hpawtihpa shi lu ai sutgan nga manga hta, Yawsep a marang e shaman ya ai. Anhte ndai hte kaw shang lawm nga ni, anhte langai hkrai a marang e, ndai TKBC hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya ai lam nga ra hku rai. De a matu ra ai, dai majaw, na a majaw hkum tsup wa u ga, ngu na tsun ai gaw dai re. Hpa yu Yawsep htawng de shang, htawng rawng mat ai, Hpawtihpa nta nga she mayam she re, rai timung, nta ting hpe shi nan yawng hpe zinlum lu hta sha nga, shaman chyeju lu let bang ai. Htawng kata gaw re, htawng kaw na mung le wa, taw, galoi ngai i Prime Minister byin ma wa, wunji jaw byin ma wa ai. Maigan masha she re, maigan masha wa, dai Egutu mung e, hkawhkam wa npu hprawt, dai gaw manu mana hkyik hkam ai wa, tai wa ai. Dai dai ni anhte hta e ahkyak ai. Ga, arai wa anhte gaw, Yawsep zawn rai mung n lu galaw, Yaku zawn rai chyeju hpring ai ni zawn mung n nga, kaning wa ni di na ta? Ngai gaw malala she re wa, hpa mung n byin, pra mung n byin, ndai mung n byin, buga de nga timung manang ni a man, o, shingna, o, wan shingna shinggan kaw na, woi le le nga i, dai hku hpyet shawk ai she re wa, ya ngai kaning wa di na ta? Grai shakut n ra. Hebre masha ni gaw shagun dat ai laika, Yaku a shagun dat ai laika gaw, Rahab a lam lawm. Rahab gaw anhte yawng chye, shawa num rai nga. I, shawa num re. Ya ndai shawa num a majaw, hpa baw byin wa a ta? Mahte kabu gara shiga laika hta yu, Rahab hte lu ai, Rahab kaw na lu ai kasha gaw Bua, Bua hte Ruhta, dinghku de lam anhte yawng chye sai. Dai Ruhta, Ruhta hte ndai Bua kaw na shangai gaw Obed ngu ai myihtoi. Dai kaw na bai shangai wa gaw Yese. Yese kaw na shangai gaw Dawi ai. Dawi kaw na aru rat gaw Madu Yesu Hkristu kaw di. Ya ngai hpa baw hpe tsun mayu ta? Na a majaw, nye a majaw, ndai kaw hkum tsup wa na matu, nang san seng n ra, nang manu mana chyoi pra ai wa rai n ra, kata grai nge hpyu hpyit sayang lu. Rahab a nge hpyu mahuk, shawa num sha yang, i, shawa num le, Rai timung, shi a marang e, dai ni mungkan hta e hkum zup ai byin sai. Rai gaw, ndai Rahab gaw hpa majaw ndai hku galaw a ta? Shi gaw achyin lahkawng, langai gaw yin la lam re ai. Yin la, Karai Kasang a man e yin la, lahkawng gaw daw jau ai re ai. Ndai lahkawng hte poi ting gaw, di nachyen, Rahab gaw ndai lahkawng hte yin la ai. Yin la ai shi a salum, daw jau ai shi a tsawra myit a majaw, ndai gaw hkum zup ai. Dai hte maren, dai ni anhte nawku hpung ni, anhte gaw nang gaw ndai masha kaba tai, hpungtau hpung salang ni gaw, amu madu hpung up hpung sara ni gaw, ya kaw na myit kahtet taw lam ni nga. Dai gaw hpa baw ta, galoi mung tsun ai, 2027 ning hta e, Asha ginwang a mali lang na hpung shawa jahpawng, Asha ginwang gaw buga hpung 14 nga ai. Ginwang kata kaw e, Korea, Taiwan, Singapore, Malaysia, Thai, mungdan ni dang. Dai de na ni yawng nang anhte TKBC gaw sa wan. Dai ni hpe daw jau ra hkra. Rai gaw, ndan ai ni hpe daw jau na matu gaw, san seng ai ni hkrai, chyoi pra ai ni hkrai, hpungtau hpung salang, hpung sara sarama ni hkrai daw jau mu ga. Ra hkum a n mai byin. Rahab zawn re daw jau ai ni wa manu mana ra, manu mana shang lawm ra hku re. Dai shaloi anhte 25 ning gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng ni galaw ra sai. Rai gaw, ndai lam ni mahkra hta dai kaw hkum zup na matu gaw, nang nan rai sai. Nang n lawm ai sha, ra hkum a n hkum zup wa. Dai majaw, nang n na majaw, ndai shara gaw anhte myit mada lam hkum zup wa lu na matu, hpa baw mi ga baw de tsun ai. Kabu gara shiga a matu jin nga chyalu, ngwipyaw shabyin ai myit masin hte bat hpran tsap nna, anhte shakut yang, teng teng, na a majaw, nye a majaw, ndai shara gaw hkum zup wa na re, ngu ai lam ni hpe, gaja wa anhte yin la rai na, anhte shawng de arau sha galu kaba let hkum zup wa ga, n ga sawt let, hpungdim ai hku re mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.